datang lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kini ko ambo bacarito manganai pambangunan di kampuang ambo. Samanjak jaman Datuak Adam sampai kini, jauah bana katinggalannyo pambangunan di kampuang ambo tadi pado daerah Suok Kida bawah. Partamo sakali Sungai Pua, sangat maju kampuangnyo. Lasi model tu juo. Padahal nak ambo tunjuak bana carito lokasi ko, dek ambo urang sinan, ambo urang asli Bukik Tabuah. Uri ambo batanam di kampuang tu, mangko ambo tarharu, sadiah iyo tarharu ambo mancaliak kampuang ambo nan sangat katinggalan. Mungkin macam ndak masuak peta Sumatera Barat. Mangko ambo agak bangih. Sadiah iyo bangih iyo, macam ko. Ambo lukihlah gambar ko ha. Iko Gunuang Marapi. Iko Sungai Pua. Iko Bukik Tabuah. Antaro Sungai Pua jo Bukik Tabuah hanyo batang aia batehnyo. Iko Lasi. Di siko ado namonyo TK, SD, SMP, SMA, rumah gadang ado di Sungai Pua ko. Malahan ado kini ko rumah sakik nan paling mewah. Padahal latak kito sajajar Bukik Batabuah Sungai Pua. Model tu juo di Lasi. Ado TK, ado SMP, ado SMA, ado bank di Sungai Pua model tu juo. Iko ambo nan bangih, iko ambo nan sadiah. Ibo ati untuak bacarito di YouTube ko. Kalau ambo tamui di kampuang tu lah, surang parulang, ndak mungkin ambo ko basawok jo niniak mamak di kampuang tu. Sabab ambo jarang ka kampuang. Mungkin lah, mungkin jo video ko bisa ambo sampaian. Mudah-mudahan bisa bakambang, tadanga di sanak ambo di Padang, di Medan ko, khususnyo Pakanbaru. Sabab urang kampuang ambo banyak sinan. Di kampuang ambo nan ado cuman SD. Limo lo SD tu. Limo SD. Bayangkan. Mangkono, angki-angki ambo, mungkin kini ko ado juo model tu, hanyo tamat sakolah SD. Caro bapikia sampik, indak maju. Jadi, ambo ingin marubah carito ko, baa supayo ado, ambo mamintak ka bapak-bapak atau ibu-ibu, nan tando tangannyo kini ko balaku, nan stempelnyo bisa balaku, ambo mintak tolong. Janlah di wakatu kampanye sajo andaknyo kampuang ambo ko didatangi. Cok dalam kampuang ambo ko labiah kurang ado manusianyo, labiah kurang 6.000 labiah panduduaknyo. Kini ko, bapak lah duduak di ateh, tolonglah, ambo minta tolong ka bapak-bapak, ka ibu-ibu nan lah duduak, nan mamangku jabatan kini, oi Pak Bupati, oi Pak Camat, Pak Wali Nagari, tolonglah parhatikan kampuang ambo. Bayang sajo, Pak, nan paliang sadiah ambo. Dulu, antaro Madang jo Sungai Pua ko ado jalan ko, rancak jalan. Kini ditutuik urang. Ditutuik. Kini jalan tikus. Ko Madang namonyo, ampuah. Ko ciek di ateh. Oh, apo namo, Batu Arai yo. Ha, itulah kini tatutuik jalan tu kini. Jadi, seolah-olah kampuang ko, kampuang ambo ko, oi bapak-bapak pejabat, oi ibu-ibu pejabat, tolonglah caliak kampuang ambo ko. Sakali lagi, apak-apak bakuaso di pamarintahan, janlah andaknyo di anak tirih, anak kanduangan kampuang ambo ko. Ambo ibo ati ambo mancaliak, di ambo mancaliak banyak mamanjat daerah lain, sampai ka Bali, sampai ka Jakarta, ka Banduang, ka Aceh, sagalo macam, Pakanbaru. Ha? Di kampuang ambo sajo lah macam kampuang, anu ajo bahaso urang, bahaso urang lain, kalau iko dibaco urang pedalaman. Kiri kanan, nan sajajar jo ambo, Sungai Pua, Narasi, kan samo jo awak di bawah Gunuang Marapi yo. Tapi kok tingga bana kampuang ambo ko. Ambo mintak basagaralah kiro-kiro nan namonyo Pak Bupati, Pak Camat, ataupun apo pulo namonyo di pamarintahan. Mangkonyo di kampuang kami ko tamat, anak-anak kampuang kami ko banyak, cuma kabanyakan tamat SD. Ibo timbul mancaliak. Mungkin malalui carito ko lah ambo bisa manyampaian, entah ko niko video, entah iko Facebook. Mudah-mudahan bapak-bapak nan duduak di kantua kini ko, atau inyiak mamak nan mandanga kato-katonyo di kampuang tu, bukaklah hati, caliaklah suok kida kito maju daerah. Kampuang awak dari mulai Koto Baru ka ateh, dunsanak ambo caliak di Samak Balukar. Kan ibo tu indak, mungkin dunsanak marasokan juo. Tapi indak barani mangecek. Dek mangecek awak kok tasingguang urang. Tapi di ambo kini ko, maaf, baribu kali maaf. Kalaupun salah ambo dunsanak mangecek di video YouTube ko, ambo susun jari nan 10, 11 jo kapalo. Mudah-mudahan ado ati dunsanak atau mambukak mato salalu-lalu mancaliak ka suok jo ka kida. Bisa ndak no kampuang awak tu sajajar jo kampuang lain. Ko salamo ko anak cucu ambo mancaliak patang bapulang kampuang, nan mampu urang tuo no manyakolahan anak no ka Pasia, ka Batu Taba, ka Panca, itu nan sanggup manyakolahan anak no. Bayangkan bara biaya no satu ari tu. Kalau lah ado SMA, Pak, di kampuang ko, ado SMP di kampuang ko, tampeknyo ado ko. Bayangkan sajo SD 5. Inpres Gobah tu kalau bisa dijadian di SMP, SMA, ataupun tabek Nak Aru, tabek surau Nak Aru tu, dijadian ka SMP, SMA. Alangkah luar biaso. Ha? Ko bantuaknyo tu, ha. Urang lain dak sagan datang ka kampuang awak. Urang lain dak takuik ka kampuang awak. Batua juo mangaji. Mangaji hanyo salapeh mambaco Al-Quran. Anak-anak kito, apo arti Al-Quran tu, ndak ado nan bisa baraja di kampuang tu doh. Tapaso lah baraja kalua, ka Pasia, ka Canduang. Kan rugi awak sabagai urang Bukik Tabuah ndak? Bayangan 6.000 KK labiah kito di kampuang tu, ah. Mudah-mudahan tabukak juo lah ati. Barubah juo kampuang awak. Tabukak juo ati anak-anak mudo kami. Tabukak juo lapangan karajo sinan tu. Nah, kini memang iyo lah agak maju nampak dek ambo. Kalau dulu jalannyo jalan tanah sampai kampuang tu. Dan ambo pun ndak yakin ka sampai kampuang Kalimantan Gaek ambo aspal tu. Tapi alhamdulillah sampai kini. Ndak yakin ambo tu. Bak raso campuak lampu kini sampai ka Tabek Gadang. Iyo, iyo agak mimpi ambo. Tapi, walaupun model tu, ambo caliak masalah patanian di kampuang tu. Lah banyak nan tingga pado daerah lain. Dek pamarintah ambo mungkin kurang paratian. Baliau-baliau salamo ko mungkin di wakatu kampanye baliau salalu suaro. Kalau bisa, janlah no, ndak no model tu. Janlah kami namonyo urang Tabuah ko di anak siriah, anak kanduang. Ko macam anak tacampak urang kampuang kami. Sekian dan terima kasih. Dengan adonyo video ko, semangat ambo. Jan lupo man-subscribe. Dukung channel. Dukung channel ambo ko. Mak Aswar. Mak Aswar ko. Wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.